Bon tardi, bon tardi oyentenan tur di Mi Deporte 94.7. Nos nos ta awe den studio Erika Mercera hunto cu mi mi tin. Feliciano Piloto e portugues. Tras di control y nos tin un persona tambe cu a bishita nos awe na studio. Nomber por fabor? Balbino Ben Anthony. Nos ta yama bo bon bini di por acompaña nos awe den programa y si bo ke scucha nos of mira nos bo tin cu bay sea YouTube, Facebook, radio pa bo por tende e programa di djawe. Nos ta desea bo, huntu ku nos programa awe, un dushi dushi programa pasobra awe ta e dia. E dia di Real Rincon kontra Estrella. Mi kara skur. Awe tur hende ta riba abou. Aya den Rincon tur hende ta sosegando pa nan bini playa mas aki rato pa buska e tres punto ku ta hopi hopi importante pa Real Rincon. Aya banda bo tin ku Estrella ta riba un trankil sosegando wardando Real Rincon pa awe nochi pa e partido. Suerte na tur dos ekipo. Aki banda m'a tende Real, Rincon, Rincon, Real. Aya banda m'a tende oh, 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 Estrellas. Djarason awor ta un tabla lo bula den stadion di Kralendijk pasobra si un pinga lo yobe. Real Rincon ta bin pa tuma revancha kontra Estrella. Estrella ta bini pa bisa bo akin tin awa pa laba un tin serbeter pa seka. Wak pa bo ta den stadion pasobra Bos di Boneiru 94.7 ta e kaba pa trese bo e narashon ku ta sona te den bo kurason. Nos no ta number uno, nos no ta number dos, tampoko number tres. Nos ata ta mi mes. E bala ta den gol! Papiando di futbol, nos por bisa cu ayera tardi na Rincon nan a pone un nomber na Rincon aya. A warda hopi. Tur hende a spera hopi. Nos por bisa den nos mes nos tabata puntra ki dia e lo sosode cu e defunto aki Lo, su nomber lo wòrdu poné riba kalke parke ku nan tra na Rincon. Ayera nan a rorginá, inaugurá, e pa e Johan Cruyff na nomber di defuntu Boy Frans. Por papia hopi di e defuntu aki. Mi mes tabata promé ku nos a sigui ku Little League Baseball, Nos Boy tabata huntu ku nos. Boy tabata un treinador di Real Rincon. Esaki mi por bisa di kualnan ku ami sa. Lidernan lider na skol despues di mèrdia na opvang. Tambe Boy tabata atendé ku beisbòl. Nos tur por a kòrda hopi aña pasá na momentu ku Boy presentá ku su ekipo. Bo ta haña un flita subi bai na laira. Segun mi e ekipo ei ta yama Gold Star. Esei la kualnan ku mi ta kòrda di Boy paso informashon mi no a haña kompleto pero esakinan ta lokual ku ami ta kòrda i beisbòl esei a sigur paso na momentu ku Boy tabata haciendo baseball pero prome cu nos a bay over, nos tabata bay veld. Ke Mandy, por fin e defuntu a haña su nombracion. Danki na esun ka sorry pa por a duna Johan Cruyff di Rincon e nomber di Boy. Luciano Boy. E nomber por favor? Luciano Boy. Luciano Boy Frans. E nomber di Johan Cruyff. Nos por yama Fabien na e rumannan, Fabien na subrinonan y tambe Fabien na tanta y tio. Un bunita escoho. Boy, Ku bo alma sigui sosegá na pas. Nos ta sigui rápidamente ku un par di pregunta pa Balbino Anthony ku a skohe di su mes. E no ker a keda atras. Ayera tabata tei huntu ku nos meneer Papa Melan i awe Balbino Anthony tei. Balbino, bo por a konta masha masha kos mes pasobra ta masha kos tin di konta pero bo por konta un parti di Real Rincon. Awe bo muchanan di Real Rincon tin un wega na dilanti ei ku nan mester di punto. Kon Balbino a inisiá ku Real Rincon? Bon, la mi bisa, ami mi kuminsá esa lanta den Vitesse, den Antriol, despues mi a bai Jong Holland na Kòrsou, anto despues mi a bin Boneiru, ku mi tabata ta sintá na Antriol, na playa, na mes di playa, a bin Gegecho, Miguel Pourier, tata di Poponey, anto ku Ermigilio Santiago, Chakal, anto. Cosa que e amo cria a puta mi, Ben, nos tin un problema aki. Real mester un keeper pa bai Copa Antiana. Pasobra nan net e tempo ei nan keeper ku tabata Toto Toto Fines a haña a fractura man. Anto nan no ta tin keeper, nan ta tin keeper si pero e tambe ta un delantero nan clave ku tabata Dui Winkler. Anterior mi a bisa nan, mi a bisa Gekecho, well ya, mi por bin yuda pero transporte pa yega Rincon. Anto Gekecho di ku no problema, para ka nigga bin mi mesa pa ta buska bo. Anto asina el a yega be bai kuné Rincon, el a introdusi mi serka Bubuy Tilman e tempo e tabata traidor di Rincon. Anto el a bisa Bubuy ku el a trese mi pa bin yuda Real den gol. Ora bo boy di kuné ok, laga nos kuminsá nos kusa train. Anto asina mi a kuminsá train ku Real. Anto ai den mi a bin kontra ku Nechi Weyman tambe tabata ta ai kaba. Anto e ora di mes mi a kuminsá haña transporte pa bai Rincon ora ku Nechi ta bai pasobra tin ora Nechi ta trahando anto mi por bai. Anto pa bin playa no tabatin problema nan ta trese mi. Anto asina mi a kuminsá hunga den gol pa Real Rincon den Copa Antiana. Ku ta un tempu ku mi por por bisa ku tabata hopi duru pa e tempu ei pa Real pasobra ta Real so tabata di parti Boneiru anto Kòrsou ta tin dos Aruba ta tin dos bo tin un wega na kas un wega afó anto bo ta tin un tim di Boneiru mas pa yuda bo bo tin nos ta traha e tempu duru mi kere sigur ku E otro hungadornan antes huntu ku mi den Real kontra un poko ora nos a bringa bon te ku nos bira su kampion di Antillas. P'esei tempu ei no ta di playoff. Esun ku sali mas altu na punto ta bira kampion, esun dos ta sali su kampion. Anto e tempu ei tabata hopi duru pa nos. Nos a bringa bon pero e kos ku a duel nos mas hopi mas tantu e tempu ei mi a kere ku e hungadornan antes ei tambe poko ora ku ta. E dos weganan ku nos a pèrdè na Boneiru ku nos mester pèrdè e dos timnan ku nos no mester a pèrdè kuné nos a pèrdè ku nan na Boneiru ke ku tabata Veendam anto un tim ku nan ta yama Racing Club di Aruba un tim no RCA un otro tim skami kesa anto e tempu ei nos a gana nan na nan lugá anto mi pèrdè ku nan nèt aki. Anto esei a kosta nos ku nos a keda hopi kòrtiku na punto, pasobra e ora nos por tar no tabata tin chèns por a bira kampion tun, ainan mes riba e kos ei, pero e dos weganan ei tabata di weganan hopi duru ku krusial ku nos a pèrdè e tempu ei, ku nos a yega su kampion tòg tabata un logro grandi e tempu ei pa e miembronan di Real e tempu ei, Abi, Cheto, Wilbert, Ruby Valentin, Boy Frans. Kose men kele kele Benito Benito Trinidad di riba lens no tin puyo ke men tin guito ku kele den bolante e tim tabata hopi bon balansa e tempo e nechi ku nechi ku fermi den tras wanta wega nan tabata e tabata bon pasobra si bo bisa no e tempo un defensa e defensa ta solido. Hopi solido pasobra e TB no tabata sali ki bala fecha atras. Den kue di keeper skop bala benta benta dilanti no. Ta kuenti ku e bala benta bo asina pa Nechi of Benito of Puyo laga nan sake pase pa e polante sigui bai dilanti. Esei tabata e wega di Real antes ke men tabata hopi riba e Pase di bala, toke hopi di den toke di pelota. hopi hopi den toke di bala e TB. Awor, e tur e nòmbernan ku Ben a menshoná i nan a bai añosnan ku Ben nan hungando pa Real Sí, Rincon. nan tin a bai, tin a bai años, pero tin ku No a sigui pasobra mi a kòrda un tema kere ku futbòl a wòrdu pará pasobra ta tin ke trame den e stadion anto e hungadónan ei nan ta grandi kaba nan a hala tras anto e ora ku nan a hala tras ei ami si a keda pero e ora ei nos a sali ku un konsolashon hote ku Tonche Frans Stevie hopi Kanichi nos a hopi tempu ei e kos cha. Ku ku ta nei no ta di tim nei ku nan mi otro trame a Jules Clarenda ke men me haña mi ora ei ku ku mi un tiki mas grandi ku nan pero ke ke yòn nei di den mi huntu ku nan nos a tambe nos a logra hopi leu ku nan nos a bai mi a kòrda hopi despues. Mi a sigui den gol, mi sigui hunga, mi a haña Sonny por un mai mes. Sonny Mercier. Tani, e tempu Sonny mi a kere ku nos a bini, nos tabata un keeper, nos ta preparando un keeper tempu ei pa a bai hunga den gol, anto pa mi a sigui komo traidor so. Anto e ora ei a rusta, e keeper ta tap el a bai dje vèspo, anto e ora dat nèt kampeonato ta bai kuminsá, anto nos nos por hasi nada mas, e ora ei mi a trese Fenche Fermin aden, pa Fermin para komo trenador, anto pa mi mes pa bai gol e tempu ei ku Sonny nei, mi a kere tambe e tempu ei tabata un tempu hopi dushi pues mes pasobra nos a kohe kampeon tòg ke mucha nei. So mi a hunga hopi ku hopi di muchanan ku nan mira ku hopi nan hunga bal. Ami a hunga hopi edat huntu ku nan. Ami ta un di esunnan di e prome ora ku keda te na ultimo. Hopi ke hungadornan ei pero despues ya mester hala kita for. Pero na e momento ku tabata hunga kesei na Toncho Frans tambe tabata hungando Sigur no Tonchi Tonchi tabata un. Ta esun ku ta hinka e golnan. Tonchi tabata un delantero no ku ta a hopi no ta komprende ku Tonchi tabata hinkabo un bala den karera ku punti pia. Punti pia, Tonchi a skòp, doke tin hende a skòp punti pia pará, Tonchi a skòp e koi den karera punti pia ku tabata ta un koko bo bot'ei bo bira si bo bota bala den buraku so no es koko bo mester tin no ta bo bolante bo yabi di tereno ta bo bolante si e bolante ei hasi su trabou ke bota e bala den buraku bo bira Tonchi bai ami ta gol aka hisa bai hisa banda goso mi saka gol pasobra Tonchi tabata sigur sigur Tonchi ei. Ai den ai for ai den meme delante por gol ei e no ta faya e no ta tira afó. Esei ta sigur pasobra Tonchi ta den kare punti pia skòp tambe. E ta ku manera nan ka skòp ku kare pia ku nada e punti pia ku tau tau. Anto e bala bai un sistema ku e ta dròp e ta dròp anto e grip ya e ta fafel pa kiper den e ora ei. Te na e momento ei nos por a papia di toke di pelota, pasobra e bala ta cuinsa di patras via Ben, Sí, cando Ben ta sí, e bala saké, tebe. e hungadornan ta keda pasé, Sí, pasé, pas bai, yega sí. volante bai delantero. Sí, pasobra bo ta tin, anto e koe ta masha bon mes, pasobra bo un koe bo tin e keepernan, e keepernan mester por papia ku del, bo ta hopi ke na parti di gol, pero nan ta papia ku nan defensa. Un keeper mester por papia ku su defensa, papia ku su defensa. Anto, antes ta bo ta mira wega. Ora ku bo papia wega, anto bo ta kore. Oyente, bo ta den aire? Bon tarde Erika, bon tarde Ben, ku Eddy, Eddy Gripsen. Bon tarde. Bo sa un nomber ku bo yama Tonchi no, ami ta denomina un nomber ku el a keda kòrda semper nos por nos yama otro. Tonchi ki semper mi a mira komo komentarista, mi a mira Tonchi ki su debut, mi a mira kiko Tonchi ki ta por hasi ku bala. Bo sa Tonchi ki ta den un style su kara tambe, su style di hunga bala ta meskos un di hungador grandinan ku Mexico a konosé ka hunga hopi den Real Madrid ku ta yama Hugo Sanchez. Amen Hugo Sanchez mi ta yam'é, e guy ki ta tremendo, tremendo hungador di bala Tonchi Biba. Anke ya su carera no a dura tanto asina o wisa, pero e tabata un tremendo hungador, un di e mihor delanteronan cu ami sigur a mira na kina Boneiru. Danki. Danki Eddy. Si Ben? Si, no, loke ta bisa Tonchi tabata ta un un hende sigur. Ei dilanti nan cu Tonchi bo bute bala e pega, el a bay ta sigur. Bo sa cu e. E su e gol ta sigur e ke pasobra bo sa kaba ku ku ta wega te kaba ku Tonchi bai bo sa ku bo a gana. So Tonchi tabata bon e ta bon den kareda anto ku punti pia punti pia Tonchi tabata skòp. E no ta skòp ku kari pia punti pia bo ta tap te bala ta dròp. Na oyente bo ta den aire? Bon dia. Bon tardi. Fermin Anthony. Si, Fenchi. Si, si. Balbino, Tonche, mirando Tonche, no? Tonche tabata un guy delantero hopi inteligente. Si bo mira guy nan bala hopi, Tonche tabata hopi inteligente den delantero. Pastor, e ta mira e hungadó i al a studi'é kaba kon e te pasa. Bo comprende? I Tonchi tabata un guy, e ta bisao perfect. E ta, e ta, e ta hopi perfect. Den hopi gan hungadó e bala nama na Eredivisie. Ta tin hopi bon delantero, pero Tonchi ta un guy perfeccioná. E no ta, e no ta faya ko. E ta tin bon techniek di bala tambe. E ta tin bon techniek di bala Tonchi ta tin. Pero abo mes Balbino, hopi de guy laga un bala ku no konosé bo ta ken bo ta. Pasobra ku abo ta un den miyon keepernan ku Antillas a konosé. Pasobra kuinsa na Jong Holland, anto hopi guy sa kon pa kuinsa keeper tampoko. Konfesor a si ku keeper bo tabata un defensa. Ku selekshon, keeper a elekshon, ora ku e reserve keeper kere ku Tete bin den gol, Confesor den Balbino bai den gol. Anto e djai nan ba kuinsa hunga den gol, anto kaminda ku bo bai dins bo bai hunga den New Holland, ku bo tabata un keeper di top. Despues bo bin hunga serka nos den Copa Antiano, tambe bo ta maestral. Hopi gai no konosé bo komo nan no a yega mira bo hunga bala, nan no konosé bo. Bo comprende? Pero hopi bon bo ta tabal bien. Danki pa e e expresionnan y pa e programa tambe. Bon, si. Danki Fenchi. Balbino. Oh Fenchi danki pa e introduccion ku bo papia. Berdad hopi hende no sa berdad ku hopi hende ora di nan papia ku mi mi mes a bisa nan ku mi no tabata keeper mi tabata defensa. Defensa mi a wak den Vitesse. Anto ku hunto ku Rudy Domocassé me ku nan ta bira un tennis oki. E tempo Rudy tabata defe mi restback ta mi restback pa mi mi ta huli mi homo. Den Vitesse Junior hunto ku Joy Santiago ku kiko. Pero ya no pe nan ta sa nan ta sa ku mi poko defensa mi ta mi puesto mes ta kuminsha na defensa anto despues ku confesor a hinka mi den gol ku na Aruba ku. Mi a kere na Aruba anto ku te ku mi a kohe un binalde di Bartje Coats ku nan a bis'é ku amo ku amo mi sa un ekipo ta ki mi idea ku e un binalde pero ya mi ta fe chikitu mi tabata gusta mira mi tata hunga den gol ke ku nan mi sa imit'é ora mi bai hunga bala den mucha yòna den nos mucha speltuin ku semper nos a keda den anto nos yama nos mucha speltuin anto tin ora ku mi a wega mi a para den gol nos a para den tira bala anto bola kue. Mi hasi con ei, pero deshami mi hunga de defensa, mi hunga berdad. Usted esa seleccion Boneiru mi hunga cu como defensa hunto cu Papi Hilario cu kende den. Mi hunga defensa Frido, Cecilia, tur defensa mi hunga hunto cu nan. Ta despues cu cuminsa rinca mi den gol, anto despues e siguiente aña pasa e tempo ei hopi hende sa tampoco no, otro aña na e tempo ta tur aña ta tin Koninkrijk speler. Anto tur aña. Bo mester e pone Kòrsou Aruba tin un kontra otro pa traha es pa weta kuater traha es Antias. Anto mi a kòrda e tempu ei nos a bai Kòrsou, nos a bai Kòrsou nos a bai ku bon selekshon e tempu ei bèrdat e selekshon tabata bon. Nos a sali gana Aruba, nos a sali gana Aruba mi ke sa tres pa nada anto Kòrsou a gana Aruba dos un anto nos mester hunga djadumingu ta e kontra Kòrsou. Si nos empate so nos lo den ta nos nos lo traha solucion. Anto mi a corre TV cu e bisa si nos traha ta e bai e bai cu tur hende di Boneiru. Anto e no cu esunnan ke mester di Corsou cu Aruba. Pero jammer cu den laat a sucede un situacion cu den laat no wega ta aguanta sero sero ya den laat un cosa pasa cu ya no ni moli ya si cu ta menasa ata e hugador di nos a cu e bala duna e hugador di nos nan duna nos chance di traha parera nan score e bala bai gol. Anto asina e rubo ta na te Mendoza bon ta bon so yoi te me yoi tabata yoi sublime mes yoi pasa pasa riba di un bai anto kupa delikado yoi ta hende ka dal kip un kip di Hulanda no e kipa ku e bala si pero e kipa saka bo den aida mes e kipa sak den otro bon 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 yoi ta tira bon ta tin bon control e ta tira duro tambe bon e tempo. Pa no pa nos bai mas acerca mirando Rea Rincon actualmente. Kico Balbino por papia di e Rea Rincon cu tin awor aki? Regala Rea Rincon tres aña pasa tambe pasobra Rea Rincon tin añosnan tras di otro cu ta nan ta campeon di Boneiru. Mi a mira Rea hopi bia, mi a mira un personal despues mi a mira nan hopi, hopi tempo mi ta bai stadion. Mi ta mira na via di television, mi ta mira ta mi bisa ta. Nan tin bon, nan tin bon hungador etcetera, pero nan tin sistema di nan mester hunga mas concentracion hunto. So ami a haya cu nan tin ora nan ta bati bala pa loco, haci dje cos, pero nan ta tin e gayu di Roger Gisbert y Igmar Gijberta. E gayu ta dominio, e gayu tin trankilisa. Duro riba pia, duro. Un wega, e ta duro resto cup, e ta trankilisa. So mi a bolbe bisa, ora bo ta hunga den defensa, bo mester ta hendenan Tranquilisa, no hende ku ta hunga bala ansha. Wanneer te bo ta huntu e nechinan aki. Nechinan aki ku amo tun tun trankilidad bo tin hende bo dilanti. Nechi ku ku e bala ta bo te bou. Bo ta usa kende mi bo bisa bo ku ta di di estrella. E gai Edison Coquet. Homber tun defensa mi bisa bo no. Para ke ta bai hunga den gol na Cuba ke homber mi dilanti no. Nan ta rula ala ba bula bai buska e bala. Mi pon e bala, mi busk'é den gol, e amo bisa e bende bala ta kinan. E amo ku e bala, e amo domina e bala, bende lansa e. Su mira. Si mi mira, ke amo di ku mi bala ta ki, ke men hungadónan sublime, ke men tercero defensanan trankilisa, manera papa mes mes ku ayera ta ta kinan. Papa tambe tabata, e por ta e bisa bo e hunga duru, pero e tabata un defensa tambe ku tabata trankilisa bo, bo esei por trankilisa bo wega. E bala bin bo ku e batié bai e bala bo bisa kadibo. Bo tin trankil traha bo li tene bala partie p'esei bo por bisa ku bo mester tin bo yabi bo yabi ta bo bolante si bo bolante no por traha bo bo tin tim. Te na ki edat Balbino ta haña ku un hungadó por funshoná bon bon? Bon, tin un dor, tin un dor por bai cuarenta, depende como ta tene bo cuerpo, como ta haci bo ehercicionan, bo cosa, ora Defundo Martins bo mon abo ta su cuarenta y pico aña den seleccion di Boneiru, ke men e nan cu ta un dor tene bo cuerpo train, afo cos bo tin, no laga bo cuerpo bai, ami mes ora den gote cu mi 62 aña mi ke sa mi ora den gol pa den veterano, 62 kai anto. No, no para den gol, no defende. Ke men bu train, hasi bu kosnan, do traha riba e club, ora ku e club di train i so, pa bu train. Bu bu train riba bu so tambe, depende ku bu train, train forsa pia. Manera bo bisa oke e hungadónan ei, nan ta bon hungador, pero nan mester sa defende ta kon nan ta hunga i hunga na e lugar korekto i laga bala bai. No keda. E bala ta dibe ta, laga e bala bai. Duna nos a diesun riba tereno, laga tur diesun bo yunga ku bala. Ta esei ta e sistema. Futbòl mester, futbòl mester total. Pasobra ora bo tene bala te ora bo haña leshon. Pasobra un kos ami bo bisa bo mira ultimo temponan aki, hopi tèkel. Hopi tèkelnan ku no mester ta ei. Kon ei, mi ta yama nan futbòl bo ta bini djatras kòp un hungadó. E ta futbòl. Un hòmber, e hòmber te dominá bal, laga e dominá paso e tin bira kara pa bo. E tin bira kara pa bo, laga e bira pa bo. Bo kore tèkel pa bo verkeer kònde ta te ku ser bo por haña un karchi p'e. Anto bo ta pèrdè ka bo ekipo pa e pa ku kèns. So ami a bisa, kiko e tèkel? E hungadó dominá bal, e tin bira pa bin enfrentá. Pega riba dje, no duna e chèns di bira, laga e hopi bala atras bèk. E tèkel aki no ta sirbi pa nada no. Balbino, mirando ku nos tin mas informashon ku nos tin ku pasa, Balbino su palabra pa Real Rincon pa awenochi? Bon, mi por bisa Real awenochi éksito, mi por bisa na Estrella tambe éksito, kòrda rumannan. Futbòl no ta bonitesa. Bo bai wak bo ta nan ora ku hende wei a kaba nan ta puntra bo ken a ken kon ken a miyon. Nan ta puntra bo ken gana. Ke men e kos bo tin hasi bo tin ke hopi gol. Un kos ku mi a siña semper den mi bida fe chikitu ku mi a lanta e tur tenedornan ku mi a pasa resa dje e ta bisa no maha ku rèfel. Rèfel kita un hinku mas. Rèfel kita si dos ki ki bui e tin ku bui hinka dies mi ta kere ku kita tur dies. Sigur. Si ei ta sigur. Bo mester hinka gol. No por hasi bonitesa dilanti di porta gol su mi tabata keeper. Dilanti di porta gol no ta kaminda hasi bonitesa. Un keeper no tin amigu hungador nan ta blokia ke e no ta mira ku bo mester por tira. E ta spera ku bo habri. E bo mira bo ku bo tira, e ta mira direkshon di bala ku e bala ta bini. E tin ventaha redu. P'esei e ta un e ta siña hinka gol. Ku ta gol a konta den un wega. Futbòl nèchi a ta konta bèrdat, pero sin gol bo no ta gana. Nos ta bai disa ki rato ku Ben, nos ta pasa algun informashon. Oyentenan ku ta skuchando nos por yama tambe pa e nos tin awe tres galiña por yama pa e wega di Real Rincon kontra di Estrella awe i tambe por yama e pregunta ku nos tabata tin despues di e dichi Edgar Agustin ken ta e deportista ku a sali se siguiente aña e ta bini for di e bario di Rincon. Tambe nos tin nos skornan di djayera di MLB Baseball. Indians a gana di di Twins tres pa unu. Oyente bo ta den aire? Bon tardi Erika, kon ta bai? Bon danki Pacheco. Kon ta bai? Hopi bon. Balbino ta un gran pa kuminsá mi ta bisa bon tardi Balbino na mi lenan Feliciano. Balbino ta un gran portero, mi a Balbino un bala Leonel mucho a mira e ta un gran portero a bai skina completamente lanta la lanta bai kita con finin gol bon uno e bala tremendo portero di dos e e wega djawe ta un wega hopi bon ami me gusta mira real un bala pero awe mirando con estrella un ultimo wega esey tambe un bon con la vespa mi ta mira e wega awe un empate. Un empate mi ta mira e wega awe. E ta bira un wega tremendo. Pero sero pa sero of unu pa unu kuantu pa chika? Unu pa unu, unu pa unu. Unu pa unu. Unu pa unu. Anto e un e hungadó ku el ta bisa djese el dichi ta Gavier Yanga. E ta bini for di. Real Rincon. Di Rincon. Aha. E tabata no ta hunga futbòl pero e ta judo. Si, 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 korekto, korekto. Javier Yanga. Javier Yanga. Pacheco, bo a gana e galiña di Carniceria Latino, djasabra awor bo por pasa pa Tumeli. Bon, bon. Ok, masha, masha danki mi hende. Esco na tur dos ekipo pa djabierne, awe nochi. Danki. Ok, semper la orde. Nos ta sigui ku skornan di ayera di MLB Baseball. Nos tin Pirates ku a gana Reds seis pa sinku. Oyente bo ta den aire. Bon tardi. Bon tardi. Aki ta ku Daniel Morillo. Bon tardi. Aha, ku Daniel Morillo. Si, Daniel. Aha, en dos un pareha rincon. Nos ta noté pa Daniel. Danki. Ok, masha danki. Nos ta sigui ku Tigers a gana Brewers un pa sero. Cubs a gana Phillies seis pa tres. Nationals a gana Marlins ocho pa dos. Yankees a gana Orioles shete pa dos. Rays a gana Blue Jays dos pa sero. Cardinales a gana Mets shete pa seis. Mientrastanto ku nos ta sigui pasa nos informashonnan ku nos tin di beisbòl, oyentenan por sigui yama. Rock, nos tin ku Rockies a gana Braves sinku pa kuater. Twins a gana Indians seis pa tres. Astro a gana Rangers, Rangers a gana Astro ocho pa uno. White Sox a gana Angels nuebe pa tres. Athletics kontra Royals, Royals a gana Athletics dies pa shete. Nos tin nos weganan pa awe. Esaki ta e wega di e schedule pa awe dje sinku di sètèmber den Beisbòl Grandes Liga. Nos tin Miami ta enfrentá Washington sinku pasá di unu. Milwaukee ta enfrentrá Detroit dies pasá di unu. Tampa Bay ta enfrentá Toronto shete minüt pasá di tres. Boston ta enfrentá Seattle Dies pasá di kuater. Oyente bo ta den aire? Bon tardi. Bon tardi Linda. Pa e wega djawe ta un nada pa Estrella Juliana. Juliana. Nos tenia pone pa bo Juliana. Danki, felis dia. Danki. Cincinnati's kontra Pittsburgh. Seis ora i 35, Chicago Cubs kontra Phillies, sinku pasá di shete, New York Yankees kontra Baltimore, sinku pasá di shete, San Luis kontra New York Mets, dies pasá di shete. Oyente bo ta den aire? Bon tardi, kon ta bai? Bon tardi. E ta sali dos pa uno pa Estrella Cruz. Roosje, nos ta pone pa bo. Danki, Erika. Danki. Nos tin Colorado kontra Atlanta, 20 pasá di shete. Oyente bo ta den aire. Bon tardi Erika. Bon tardi. Mi tambe ta keda bai dos pa uno pa Real. Linda? Sigur sigur Erika. Nos ta pone pa bo Linda. Ok. Nos tin Cleveland kontra Minnesotas, 20 pasá di shete. Nos tin Houston kontra Texas, sinku pasá di ocho. Oakland kontra Kansas City, dies pasá di ocho. Nos tin den American League. Oyente bo ta den aire? Bon tardi. E por ta tres panada pa Real? Nos ta pone pa bo. Nomber por fabor? Sixta Todey. Ablif? Sixta Todey. Sixta Todey. Tampa Bay ta riba, nuega wega riba Toronto, New York Yankees nuebe wega, Boston nuebe wega y Baltimore 43 wega y mei. Esei den Oost. Oyente bo ta den aire? Ah, Erika Bontari, ta ku buli no tres uno pa Estrella. Tres, uno, Buli. Pa Estrella. Nos a noté pa bo, Buli? Nos ta sigui parti sentral. Chicago White Sox ta riba Cleveland, 12 wega i mei. Detroit, 14 wega i mei. Kansas City, 17 wega. Oyente bo ta den aire? Oyente, bo ta den aire? Ah, bon tardi. Bon tardi. Tene, dos pa un pa Real. Daisy. Nos a noté pa bo, Daisy. Pa e oyentesnan ku ta yama nos via di yama nos live ke kon ei via di Facebook òf Otro sistema tambe, nos no por tuma e score. Pa bosnan di Hulanda ka yama bosnan tres ku a yama dunando e score, nos no por tuma e score asina. Tin ku yama na radio pa tur oyente ku ta skucha e programa por por skucha. Pero bos no por partisipá pa e galiña. Nos ta sigui parti sentral momento ku e yamada a drenta. Nos tin Chicago White Sox ku ta riba 12 wega i mei di Cleveland, Detroit 14 i mei, Kansas City 17 wega. Tambe nos tin den West ku Houston ta riba seis wega i mei di Seattle, shete wega di Oakland, Los Angeles 14, Texas 30. Den parti oost den National League nos tin ku Atlanta ta na kabes sigui pa Philadelphia kuater wega i mei, New York Mets sinku wega i mei, Miami 16, Washington den bom ku 17. Parti sentral ta yaba ku Milwaukee ta ariba 13 wega i mei, sigui pa 13 wega i mei di Sint Louis, sigui pa Cincinnati 14, Chicago Cubs 23, Pittsburgh 35. Mirando ku nos falta dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho. Dos yamada mas pa nos sera dies. Nos ta sigui rapidamente ku Balbino. Normalmente nos tin un promo ta pasa pa tur fanatikonan pa por yega stadion. Nos ta pidi tur e fanatikonan semper di Rincon, di Real Rincon i tambe di Playa Estrella, Norte Saliña pa yega stadion na tempu pa bo tuma bo asiento i sinta ba un bunita wega di futbòl awe. Nos ta deseá e ekipo di Real Rincon i Estrella tur klase di éksito pa awe. E bario di Rincon mester di e tres puntonan ei. Estrella ke sigurá sigurá su mes tambe buskando e tres puntonan. Ta keda na kada fanátiko pa apoyá nan ekiponan fuertemente. Paso awe bo mester apoyá bo ekipo ku sina amor pa e por demostrá un bunita futbòl i logra e puntonan ku nan mester na kada un di nan. Balbino? Bon, ami tambe ta keda asina ei, mi no pidi tur hungadornan hunga e bala ku disiplina, duna loke boso por tin, anto éksito pa Veloci. Kora esun manera mi a bisa esun ku ke bala den gol manera ku na pase na Bosi Boneiru te esei ta gana wega hunga bunita yega te delante di keeper por bin bek no ta bo no ta gana wega danki esei so mi ke bisa. Oyente bo ta den aire. Bon tardi. Bon tardi. Kere bisa e wega djawe nos ta sali un nada pa mi. Bo le por ripotí trobe? Ega di abonochi ta sali un nada pa Real, un pa nada. Nomber por fabor. Paulo Santiago. Paulo Santiago. Nos a pone pa bo Paulo. Pa tur e fanaticonan un bia mas. Ul, ul, corda hinca gol, pasobra gol ta conta. Hinca masha masha hopi gol. Pa por pa bo por logra locual cu bo a pensa for di siman pasa ora cu bo a hunga e ultimo wega y bo a pensa con lo mi bay drecha pa tur cos sali bon awe. Oyente bo ta den aire. Bon tardi, Evo Zaragoza. E wega ta sali empatá na uno. Sí, mi anoté Evert. Ebert. Ebert Zaragoza. Ta, ah, Feliciano ta bira loco den studio aquí gritando, ta su swa. Sí, ta mi swa, sí, ta mi swa mes. Swachi. Bon, feliz tarde. Mirando cu nos no a sobra masha minuutnan pa nos sponsor, Erika Balbino Anthony, Feliciano Piloto. E portugues, pa ta bisa. E portugues ta desea. Boso un felis traimerdia y ta conta cu boso sintonia mayan cu Dioske. Un bia mas suerte na tur dos ekipo. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro programa Trae Noticia. Ah, un bon bini special tambe na tur nos oyentenan ku ta sigui nos riba e plataforma di Voz di Boneiru. Special esunnan riba Voz di Boneiru Live di internet, ah, YouTube, kanal shete kuater di Telbo i DCTV. Na tur nos oyentenan un felis tardi i bon bini den e programa. Oyente, pa awe nos tin un tópiko masha importante ku mi mes ta hopi entusiasmá ku e programa aki di awe. Pasobra e tópiko ta interesante. Anto nos ke tambe pa e hendenan ku ta envolví den e proyektonan ku ta tumando lugá aki yama nos ora ku nos habri e liña, pasobra nos ke tende di boso tambe kiko boso ta pensa. A manera nos oyentenan sa. Par di aña pasá nos no tabata haña fruta mas di di Venezuela, nos frutanan na Boneiru a bira karísimo, a bira e ora ei un un grito den nos komunidat ku nos mes tin ku hasi sierto kosnan. Anto Boneiru kompleto a bisa, okey, nos tin ku bai hasi mas na plantashon, bin ku nos kosnan nos mes. Awel ta p'esei oyente nos tin awe den studio Ingeniero Andries of Mauricio, no? Sí. Maurice Adrians. Sí. Maurice Adrians. Uh, bon tardi, bon bini den nos uh, programa. Danki, danki pa oyentenan tambe. Bon tardi y danki pa invitacion. Ok. Uh, Maurice, of mi por yama bo uh, Adrians? Sí. Kwa ta mas mihó? Adrians, Sí, right? sí. Na acostuma tambe si na Correcto, Boneiru sí. ku Adrians. Sí. Ok. Bon. Awor aki bo ta na LVV, hefe di LVV. Correcto. Anto um, na LVV nan a bisa un man, of tin un maneho pa stimula agricultura, uh, ganadero y pesca. Bo por conta nos prome ku nos bai den tur e detalles ku tin kiko esaki ta? Kiko e maneho kita? Sí, bon, eigenlijk um, LVV ta pa stimula, meneer bo bisa, pa stimula e sector pa, pa nos mes por produci nos berduranan, nos frutanan, nos carni ku nos ta come y tambe naturalmente um, nos um, pisca, paso como isla sigur, um, e prome cos ku bo a pensa ku bo mester tin pisca, paso bo tin yen laman, anto laman sigur ta un fuente um, di, di hopi produccion. Anto e ta eigenlijk un produccion relativamente facil bo por bisa, pasobra bo no tin ku muha un pisca, bo no tin ku duna e cuminda, esey ta laman of naturalesa ta sòru p'e. Ya bo tin ku sòru ku bo ta pisca e pisca si, no? Bo tin ku saca e for e awa esey si sa ta tin bia ta un trabou, pero pero riba su mes e e e produccion di e pisca naturalesa ta tene cuenta cu ne. Dus e tres sectornan. Pero di berdad mi tin ku bisa ku ultimo añanan ta tin tiki atenshon pa LVV, pa e departamento di gobièrnu. Anto e e yudansa eigenlijk osea esei ta nos nos meta prinsipal ta pa yuda knukeronan, kriadó di bestia i i piskadónan. E yudansa ei eigenlijk a bai pèrdí pa hopi aña. Anto awor ki gobièrnu aktual sigur huntu ku gobièrnu di Hulanda a bisa Ku ta tiki ridíkulo ku bo tin un isla manera nos ku tin tantu posibilidat i hasta mi tin ku bisa nòmber ku ántes nos a produsí hopi kos, anto tin hopi posibilidat aun mas awendia pa produsí kos, anto eigentlik tur kos nos ta importá. Anto pakiko? Anto nos ta reklamá ku. Kosta karu, mientras nos por produci nos mes berdura, fruta, carni y haña nos mes pisca pa prijsnan pagabel. Dus ban enfoca bek riba un LVV, ban enfoca bek riba un sector agricola, ya, mas amplio sentido di palabra, pa nos mes cuminsa produci nos mes cos. Ok. Wel bon. Wel ta p'esei juist mi kier a wak e tres puntonan ei, pero e dos, a mi a ripara ku tin dos punto ku nos no ta enfoká hopi òf nos ta tende hopi di nan. Ta esun di peska, anto esun di kreo di bestia. Correcto. Um, laga nos cuminsa ke dos nei prome, anto despues nos ta bai esun ku mi a gosa masha di mira den siman aki kon leu boso ta caba ta bai. Kon ta ku e asunto di pesca? Esei tambe tin hopi atencion, e ta e ta e ta cana bon? Sí, bon, pa cuminsa, um, e e ta bayendo den bon direccion, laga nos bisa asina, pero e berdad ta cu na LVV na e momento aki nos no tin un hende specialisa den pesqueria. Anto naturalmente ta cuminsa cu esey. Danki Dios na Boneiru si bo tin un asociacion di piscadornan cu ta Piscabon, cu ta haciendo su esfuerzonan anto pa drecha e Henter e sektor di peskeria na Boneiru, anto nan tambe ta hañando yudansa di diferente instansianan pa hasi esei posibel. Dus no opstante ku gobièrnu, laga bisa, a kai un tiki atras den pasado, nan a wòrdu yudá dor di entre otro Ministerio di Landbouw di Hulanda ku a duna nan sèn i yudansa pa nan sèt òp un bon maneho pa nan piskadónan i tambe a yuda nan awor ki nos ta tin djasabra último ku nan a pone seis FADs, Fish Attraction Devices, den laman. Anto esei wòrdu pa gran parti finansiá dor di Hulanda. Anto den e último tanda nos komo LVV tambe a bula den pasobra ta falta sèn pa realisá e proyekto. Dus nos a skrap sèn huntu ku ku diputado bai buska manera tòg pa nos yuda nan pa yega na e último pida di e fondonan. Pa al final awor aki nos tin e fish attraction devices den laman. Anto un fish attraction device ta un un bui eigenlijk, un koe ku ta drif riba laman. Anto bou di dje bo ta krea un stal di un schaduw. Ya, anto e piskanan ora tin un schaduw, laga nos bisa bo bo ta pone un vlot riba awa, e piska ta bin skonde bou di e vlot. Nan ta sinti nan mes safe bou di e vlot. Anto. Kiko ta esei ta hasi ku otro piskanan mas grandi ku sa ku e chikitunan a bai skonde, nan ta bin boi e vlòt tambe pa kome chikitunan, etsetera. Anto e ora un piskadó en bes di bai den e laman anchu bai buska anto manera un loteria si ta haña un piská, e sa na e bui ei lo tin hopi piská. Ya, anto Kòrsou por ehèmpel ta un di nan, pero hopi otro islanan den Karibe tambe Pero Kòrsou sigur tin hopi éksito ku nan buinan, nan nan a yega di pone mas ku 30 kaba segun mi. I hopi eksitoso, dus hopi piská bo ta haña bou di buinan, el a drecha bida di e piskadónan, dus danki Dios awor tambe na Boneiru nos tin e sistema bou di maneho di Piskabon, dus e piskadónan mes ku a traha huntu pa harma e kosnan, bo sa, pone den laman etsetera, dus. Bon ta tende hopi, pero tin hopi kos si ta pasando. I atrobe nos hunto ku gobierno awor ki ta bai wak si nos por pone un hende spesialisá den peskeria na LVV. Pasobra naturalmente nos ke kuminsá ku duna kurso, nos ke midi tambe, pasobra ya meten is weten, manera nan ta bisa, anto e piskanan ta skondí boi awa. Dus bo no sa kon nan situashon ta presis, dus bo mester midi pa bo sa nan situashon i hasi bo bo adaptashonnan pa bo garantisa ku den futuro tambe nos por piska ainda i kome nos propio piska. Ok. Pero ainda despues di tempu boso lo bai organisa yega asina leu ku por ehèmpel ora ku e piskadónan bai piska Lo tin un lugá sentral ku tur hende por kumpra òf nan ta keda individual ainda manera e ta? No, esei tambe ta un, laga nos bisa, un un pensamentu. Dus, dus wak ami a mira na Kòrsou, mi a traha hopi aña na LVV na Kòrsou, anto aya nos a organisá e manera nos ta yama nan e haf di piskadó. Diferente lugá na Kòrsou. Gobièrnu e tempu ei tambe huntu ku Hulanda i Union Europeo a invertí den Hafnan di piskador, unda tin waf, pero tin mesa tambe pa bo limpia bo piskanan, tin vrizernan ku bo ta haña ijs di awa salu. Dus tur e fasilidatnan ku un piskador mester pa e por, laga mi bisa, hasi su trabou na drechi. Anto, naturalmente esei tambe ta algu ku na Boneiru mester bai sosodé. Dus nos ta papiando huntu ku gobièrnu, huntu ku Piskabon. Kiko ta e lugarnan disponibel i i potenshal? Pasobra ya bo tin ideal ku e lugar ku bo ke, pero kisas no ta disponibel. Anto bo tin e lugarnan disponibel, bo tin ku wak esunnan mihó pa bo hasi algu asina ku al final segun mi konsepto tambe no solamente limpia piská, bende piská, pero ami lo ke wak tambe un stal di un restaurant manehá dor di piskadónan. Ku e turistanan òf e whatever, nos mes hendenan por bai haña nan piská, hasá etcetera gewoon na e lugá ei. Bo ta mira piskadónan trese nan piská den, nan ta prepar'é, nan ta bende ku bo. Dus e ta un benefisio pa nos tur, pasobra e piskadó en bes di bende su piská, laga nos bisa pa sinku dòler pa kilo, e por bende un tayó ku piská Pa ocho dòler. Ya, anta bo ta haña kisas shen gram of doshen gram di piská. Dus su entrada a mehorá. Pero un otro banda, ami por haña piská fresku pa un bon prijs. Pasobra mi ta bai restaurantnan hopi na Boneiru ku ya fásil bo ta paga binti dòler, 25 dòler pa un piská. Dus, dus, dus tur hende ta probechá di e sistema ei. Dus nos ta spera gobièrnu si ta riba e liña ei. Nan ta hopi druk pa wak unda nos por haña un bon lugá, kon nos por regla esei finansieramente tambe, pa e piskadónan por maneh'é i run'e i gana nan sèn kuné. Ok, hopi bon. Dus pa e asuntu di piskay mi ta kere ku nos tin bon futuro den den serkano aki. Korekto, sigur ku si. Ganadero. Sí, esei tambe ta un, un, ja, un, un jammer eigenlijk, un lástima ku, ku, laat ik zeggen, Boneiru 400 aña largu ta konosí pa su, su, sigur su kriu di, di, di kabritu karné. Sigur e dosnan, pero antes tambe ta tin baka, ta tin porko, ta, bon ja, nos tin um, um, e, e, e lugar ku tin e galiñanan. Ku ta produsí webonan, dus nos por ta orguyoso ku nos tin un famia boneriano ku ta produsí tur nos webonan. Dus ei ta hopi positivo, pero naturalmente tin hopi mas kos ku por. I den pasado tabata por, pasobra nos ta hasta eksportá pa Kòrsou ku Aruba nos karni kabritu karné. Dus dus esei nos ke trese bèk. Dus huntu ku Hulanda nos a bin ku un programa awor aki ku nos ta yama profeshonalisashon di nos krio. Den kua nos ta bai yuda e kriadornan pa bira un kriador profeshonal. Paso ultimo añanan eigenlijk nos a bira un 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 kria a bira un koi Ya, pa pret of no masha serio, bo sa bo ta laga bestianan kana den mondi, anto ya, ora bo mester tiki sèn, bo ta wak si bo paña un, mat'é, bend'é, anto, pero esei no ta un krio profeshonal, no? Pasobra al final anto manera mundu ta kambiando, bo laga nan lòs, mañan mitat di nan ta bin kas bèk, e sobrá mitat ta otro hende bai ku nan. Disparsé gewoon. Disparsé gewoon of kachó lòs, dus, dus. Tin hopi kos ta pasando den nos mundu di di krio ku ku ya bo tin ku bai un sistema tiki mas profeshonal anto nos ta ei pa yuda. Dus Hulanda yuda nos sigur pa kumpra tres boergoat ku ta un kabritu ku ta produsi hopi karni i nos ta bai krusa nan ku kabritunan lokal pa bo haña un bestia ku ta hopi resistente kontra e klima ku nos tin na Boneiru pero na otro banda ta produsi bon karni na su su wesunan. No ta wesu so Pero carni tambe hoy. Okay. Dus esei nos a cuminsa cune awor aki, dus nos a haña e primer par di cunukeonan a bin trece nan bestia caba. Um, dus pronto nos lo mira, laga bisa, un bestia cu ta mitad burgoot, mitad crioyo cana um, den nos uh, cunucunan. Ah, bo. Anto, banda di esei naturalmente nos ta bezig pa un proyecto cu cria nos, produci nos mes uh, yerba. Nos mes a kuminsá kome LVV, pero huntu ku Hulanda nos ta bai amplia awor aki, nos ta bai traha un plòt di tres hektare. Nos ta bai importá un sistema nobo di Israel di irigashon, Boy Tera, ku ta usa ménos awa posibel. I nos ta bai eksperimentá ku e sistema pa wak si nos por produsí nos mes hoi mas barato ku hoi importá. Los foi e punto ku naturalmente si bo mes a produsí semper e ta mas mihó ku esun importá ku bo sa kuan kon bieu e ta ku kiko. Dus dus anto e hoi ei di e tres hektare ta eksperimento pero esei nos ta bai usa pa bende ku e knukeronan lokal ku ke bai den e programa di Krio profeshonal. Ya, esei ta enserá ku bo tin ku bai tin un stal, bo mester sera bo bestianan. I na òktober nos ta kuminsá un kurso tambe na LVV pa siña bo, oke, ban bin bèk na e sistema di un bon krio. Pasobra, ya, dies aña pasá bo no tin ku splika un boneriano kon un bon krio ta. Pasobra nan, nan por, nan ta professor den esei, no? Na Kòrsou mes nos a buska bonerianonan pa splika nos. Pero awendia tin hopi hendenan ku ta kria bestianan pero nan no tin e konosimiento mas. Ya, dus nos tin ku freshen up e hendenan, dus trese e kosnan bèk den den nan memoria, anto asina nos por kuminsá profeshonalisá nos sektor di krio. Anto banda di esei, naturalmente, e meta ta pa nos bai produci hopi mas carni localmente, anto pa al final nos por produci un carni safe pa nos consumidornan, pa nos hendenan, nos mester a drecha e slachthuis. Dus esei tambe ta un proyecto cu nos ta bai, mi ta spera den un luna nos finalmente por cuminsa cu e construccion. Ku nos a ban haña un slachthuis kompletamente modernisá, ku ta kumpli ku tur reglanan internashonal, ku ora bo a kumpra un pida karni den den bo tienda na Boneiru, bo sa sigur ku e ta safe, e ta bon di di matá, e ta etsetera. I di dos tambe, ora dor ku e slachthuis lo bira mas moderno, nos ta bai focus mas riba otro kòrtá di kabritu, paso. Laga mi bisa, nos a custuma bira, ya, nos a custuma bira, ya, bo ta chope, anda bo traha stobá, kla. Pero, no, cabrito mes su carné, bo por traha steak, bo por traha ribchi, bo por traha flank, bo, masha hopi cos bo por saca for di un bestia. Anto hopi bia ta carni cu ta paga un premium price, ya. Pasobra si bo haña un steak di cabrito, ta otro for di cabrito mochi. Pero awendia bo ta haña e steak. E pia, e kabes, tur kos na mochi. Ya, dus un dia bo ta konversá ku un hende, bo ta bisa, oh, ma e kabritu si dushi. Paso ta net un pita steak baña den. Anto pa tur baña mesun prijs. Ku no ta kumbini e e kriador, e kunukero. Dus, dus si e bende steak, e por haña un hopi mas mihó prijs ku ora ta bende un un pia kòrtá, laga nos bisa. Dus, dus, dus e slachthuis tin e posibilidatnan pa kòrt'é mas efektivo, mas mas spesialisá. Pa nos por kuminsá introdusí e produktonan bèk den nos merkado. Anto por esei gana muchu mas hopi sèn, no? Esei ta Pasobra intenshon. por ta si bo haya un steak por ta e pide so ta kosta bo kuenta di sinku pa dies dòler. Korekto. Anto si bo a kumpra e pia, bo a kòrta e pida pida asina ta e pia i bo a paga, anto kla. Mi ta kere ta esei ta un kos sigur ku lo bai wòrdu bon apresiá. Si esei kuinsa funshoná asina. Sí, mi dama ta kere. Anto e e punto ta no, wak, nos nos tin por ehempel un sektor turístiko ku ta kresiendo. Korekto. Anto awor ki ki benefisio nos tin komo boneriano di e sektor? Masha poko, pasobra ya kisas baña un trabou, pero tur kos ku nan mester ta wòrdu importá. Importá. Miéntras ku mi ta sigur ku e kòkinan den e restaurantnan lo ke tin produktonan lokal pa nan pone tayo riba tayo di turista pasobra e turista di awendia e ke un eksperensia lokal. Korekto. Dus dus e demanda t'ei awor bo tin ku produsié. Awor un chef kòk ta bisa bo si pero Maurice masha bon pero ami ke tur siman karni kabritu di mas o menos mesun kalidat. Dus e criador no por bisa mi, mi no tin, otro siman ban wak ta kiko, e biaha ki maya wesu so, otro biaha maya carni si, kiko. Dus, dus, dus p'esey e maneho mester ta bon pa bo por garantisa un producto di calidad na un, un manera continuo. Ja, anto esey ta e enfoke cu nos tin awoki. Mi a lesa tambe un, un parti caminda cu E carni di mester cabritonan yong ta esunnan cu ta eigenlijk por produci hopi seng. Sí, correcto. Dus esey tambe ta un cos cu cu hende a lubida mi ta kere. Dus eigenlijk na Hulanda bo no ta mat'é ora, laga mi bisa, bo ta mat'é prome cu ta haci shete luna, shete ocho luna. Pasobra despues di shete ocho luna pa cuminsa e carni ta bira, e ta menos moli. Y di dos, Laga bisa pa kada gram di kuminda ku e bestia kome, despues di shete luna e ta produsí ménos karni. Dus si bo ke usa bo kuminda mas efisiente posibel, dus laga bisa kada shen gram di kuminda ku bo a duna den e promé shete lunanan, e ta bai produsí bo ochenta gram di karni. Anto despues di e shete lunanan, kada shen gram di kuminda bo a duna nan, e ta produsí sinkuenta gram di karni. Dus. Bo ta tirando kuminda afó. Exacto. Ya, dus eigenlijk bo tin ku laga nan bai te na shete luna, mata nan. Anto e ora bo tin un karni hopi mas moli, dus bo por exigí un prijs mas haltu. Ya, ta shete luna so bo tin ku kria e bestia. Ya, anto kobra bo sèn. Dus ba ba usa e bo bo sèn na un manera hopi efisiente. Efectivo, ya. Pero ta un proseso pa hende kuminsá siña eseinan bèk. Ya, dus esei nos ta bai siña nan. Entre otro via di e curso cu nos ta bay cuminsa na october cune, cu nos a busca un experto di Aruba ta bin yuda nos aki tambe. Nos tin hendenan local tambe cu ta yuda nos den e curso. Pa al final e Boneriano bin bek, paso eigenlijk mi ta bisa mi no tin cu siña nan nada, paso nan sa miho cu mi. Pero nan no ta hacié mas. Dus mes a trece coinan bek manera tabata antes. Anto e hende grandinan ku por ta antes tabata hasi a bai esunnan nobo awor aki no tin e konosementu Korekto, di e p'esei aya mester aya trese. nos a faya un konekshon, no? Dus ta tin hopi hende grandi ta bin serka mi, nan por splika mi dies mil bia mas mihó kon nan ta hasi antes, anto e koi bai bon. Naturalmente bo tin un par di teknologia nobo awendia, bo tin otro tipo di kuminda, etcetera, pero e balor di e konosementu den den pasado Ta hopi balioso pa awendia. Exacto. Anto, pero e hobennan no a haña hopi bia, bueno sa, nan, nan, nan skucha um, opa masha, anto nan e koe a bai perdí. Exacto. Nos ke trese koenan bek. Nos ke un tiki mas riba e asunto di kriamentu di bestia. Men ri, men lesa un stuk tambe ku bo por konosé kon bieu un kabritu ta, right? Sí. Anto men esei hopi interesante. Mi ta kere por ta hopi di nos oyentenan. Mi no sa ku Feliciano sa Ku e koe por mira kon bieu un kabritu ta. No, no, no. Maurice, kontra nos kon. Sí, na su, eigenlijk fácil na su djentenan, no? Bo tin wak su djentenan, anto, um, bon, ami ainda mi tin mi, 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 mi buki banda di mi, pa mi wak precies, oké, bon, e djentenan asina ta tantu aña e tin, pero expertonan ta wak su djente, anto ta mira mesora. Kuantu, kuantu aña e tin. Mi ta kòrda ku tin dos. Si ora ku tin dos snei tanda nan ta bisa. Sí, korekto. Anto ora ku tin kuater snei tanda e ta bira kasi un aña, un aña i mei. Anto despues ora ku tin ocho nei e tin tres aña, sinku aña nei bai ariba. Korekto. Sí, tur e koinan, pero manera mi a bisa no, dus, dus, dus honestamente mi background no ta den krio, ya, mi background ta den plantamento. Exact. Ya, dus den esei. No sa yega Difícil pa gaña mi, pero pero den creo ainda, pero ora mi ta mira, mi ta corda den pasado si e e e boneriano ta bin Kòrsou no, nan ta wak e bestia, hon di wak e bestia nan ta bisa bo su edat, nan ta kiko nan ta bisa bo e rasa, nan ta bisa bo tambe kuantu porcentahe di e rasa ta, nan nan ta fula riba su lomba, nan ta bisa e ta bon kome of no, dus Dus e e trikinan di un bon criador di bestia e bonaireano ta tin nan gewoon manera campeon. Den nan dede, si. Anto e koe nos ke trece bek, no? Ok, na nos keda un rato mas ei riba, mi ta mira ku nos tin mas o menos un dies minuut mas pa bai prome ku nos laga hendenan kuminsa yama nos. Nos ta papia di cabrito pero bijvoorbeeld porco nan ta tin crio di porco grandi na Boneiru? No, tin crio si pero no grandi. Ah ya. Pero di intencion of? Si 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 pasobra porco tambe ta un sector hopi interesant pa nos mercado. Sigur si nos mira hopi latinonan, latinonan gusta come carni porco. Anto ya, atrobe mescos cu plantamento eigenlijk no, un un porco cria localmente no, su sabor no ta gewoon ta dies bia mas miho cu e coy importa cu bo ta haña no, e coy ta gewoon sin igual. Dus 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 e ta bal la pena pa bo pa bo cria bo porconan naturalmente mester tin atrobe un maneho no. Ta awor aki ta bo sa nan ta cria nan hopi bia den paletnan hoki tin bia e e no ta bon cuida hopi bia dificil pa haña cuminda pa nan. Dus nos ta bin cune pero ya nos ta un organisacion chikito ainda dus nos ta focus un pa un. E ta na caminda. Si si e ta na caminda sigur pasobra ta un sector hopi interesante. Awor ku nos ta bai na e sekshon mes. Esun di bo mes. Korekto. Kaminda ku bo ta profeshonal den esei. Mi a mira, mi a mira serka boso poko vèldenan masha bunita, anto e koló di e e produktonan ta bèrdè bèrdè. Esei ta un un kos ku a hala mi atenshon ku tur e solo ku nos tin aki, mi a mira lokual ku boso tin hopi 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 bunita. Boso tin hopi produkto ta ofresé pariba. Sí, korekto, sí. Konta mi un par di e kosnan ku boso tin, anto kiko boso ta hasi, kiko ta e plannan, kiko boso ta bezig kuné? Sí, eigenlijk, atrobe meskos ku e promé dos topikonan, ami ke yuda e hendenan lokal pa bira kriador i plantador tambe, no? Eksakto. I nos a kuminsá na LVV pa mustra bo ku e por. Ya, esei ta hopi importante pasobra hopi hende a pèrdè eigen tiki speransa den plantamentu lokal. Dus, dus mi ke trese esei bèk, nos a kuminsá planta e produktonan lokal. Pasobra mi ta lubidá ku ora mi a kuminsá traha na LVV, anto mi a pidi un par di hendenan, bon, kiko mi tin ku bai produsí pa bosnan, pa bosnan Kumpra e produkto serka nos. Nan a bisa mi, sí, bo disi broccoli, bloemkool. Mi bisa, no, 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 e koinan no ta di nos, no. Ban produsí e produktonan lokal manera yambo, bonchi, kunuku, warmu, spinazi, promentòn, e tipo di koinan. Anto e kontesta eigenlijk a spanta mi un tiki. Nan bisa mi, ke koi ta? Ja, dus hopi hende a lubida hasta nan produktonan lokal. Correct. Pero anyhow, dus m'a kuminsá ku e produktonan ei pa mi mustra nan ku un yambo hopi fásil. Ta un mata ku ta bai un par di aña mei, bo por haña hopi probecho di dje. Bo bo tin dies yambo den bo kurá di kas plantá, bo tin dos bia pa siman bo tin yambo pa kome komo konsumidó. Di dos. Nos tin ku siña hendenan kon di kushiná e produkto bèk. Pasobra esei tambe hopi hende a lubidá kon nan ta prepará un kuminda usando e produkto lokal. Anto esei tambe ta nos toevallig nos a hasi un programa huntu ku Red Palm Villas ku un chef kòk a prepará kumindanan lokal. Usando berduranan lokal pero Manera high end pa turistanan, hè. Dus spinazie, di ki asá, warmoes, el a traha un, un sal di un chutney, di un warmoes i kiko. Dus, dus, pero tambe pa e hende lokal siña nan ku un yambo no ta solamente e, manera nos konosé e yambo, e sòpi. E sòpi, si. Ja, pero bo por gewoon kòrt'é, hasié un tiki ku siboyo, un tiki salo, kiko. Masha dushi mes. Masha dushi mes. Anto un kuminda rápido. Pa bo prepar'é, no? Pasobra hopi bia e no tin tempo mas, no? Dus, dus e ama di kas, en ke gasta mas ku dies, diessinko minüt na prepará un kuminda. Dus e ta bisa, ai no, yambo ta tuma un ora pa mi kushiné. No, no, no. Tin maneranan pa bo prepará bo kuminda masha dushi mes. Dus nos tin e e produktonan, dus nos tin, manera bo a bisa, e yambo, nos ta nos tin wamus, nos tin spinazi, ma nos a bin ku spinazi korá. Ku su smaak ta un tiki mas suave ku esun berde. Ya, pasobra hopi hende tòg tin un tiki problema ku e smaak di esun berde, pasobra e smaak ta hopi fuerte. Esun korá ta smaak ta mas suave. Anto, dus nos a bin kuné. Bon, nos tin papaya naturalmente, nos a kuminsá planta papaya, pasobra esei ta un produkto, ami mes gust'é masha tantu mes, pero no ta solamente papaya hechi bo por kome, pero esunnan berde bo por traha bo papaya stobá, etcetera. Ke men na na Asia nan ta hasta hasi e papaya ras nan ta raspa e papaya berde nan ta usa den salada. Dus dus tin hopi mas uso di nos produktonan komo ke siennan. Ma kuminsá planta pinda tambe awor aki pa nos trese e pinda bek. Den tempu di awa awasero nos a planta patia, pompuna, milon. Atrobe a mustra hendenan kuantu kos nan por. Anto eseinan ta produktonan, dus manera mi a menshoná nan, nos tur na LVV nos ta bende nan o nos tin nan disponibel. Pero mi meta ta al final pa hendenan bai hasié nan mes. Dus nos a kuminsá bende semia tambe di e produktonan pa nos siña nan. Aki tin semia, bo ke konseho, bo por haña esei ku nos, bo ke wak kon e mata krese, bo por pasa esei ku nos, bo ta mir'é, anto nos t'ei pa yuda bo pa bo zet òp bo mes plantashon na bo kas òf na bo kunuku. Na bo kunuku naturalmente mester tin awa si, esei ta un tiki bottleneck, pero gobièrnu awor aki bou di Hennyson Thielman ta bezig ku un proyekto pa bai supsidiá awa pa kunukionan. Dus esei mi ta spera pronto esei ta reglá ku e ora ei bo no ta paga e prijs full ora nan ta trese awa pero bo ta haña mas o menos 50% deskuento pa e prijs bira un tiki mas pagabel. Korekto. Paso e awa ta un kos hopi importante pa tur e kosnan ku nos ta menshoná aki. Korekto. E ta e ta hopi importante anto e ta e ta e ta skars na Boneiru no. Na Kòrsou bo sa hopi hende tin tin pos ku mulina anto nan tin nan mes awa. Pero na Kòrsou e awa ta mal kalidat en general, anto bo no tin hopi. Ya, dus, dus bo mester buska otro manera pa bo haña bo awa. Naturalmente nos na LVV nos tin e planta di resikla awa riba nos tereno di di web, dus nos tin hopi awa yabanda. Juist. Nos tin diskushon un tiki ku web over di prijs, pasobra nos tin ku paga nan un sinkuenta pa kub, ku ya. Mi sa, esei mihó mi haña por nada. Exacto. Pero ok, e diskushon nos ta, nos ta sigui kuné. Mester, mester. Anto p'esei tambe nos a bisa den kuminsamentu den direkshon di gobièrnu ta wak. Mi tin, na LVV mi tin sinkuenta hektara di tereno, ya, i nos tin awa. Anto e tereno ta bon tereno. Dus ban desaroyá plantamentu na LVV. Anto ora bo ta bin LVV bo ta mira e greenhousenan ta kuminsá lanta di kompanianan privá ku ke hasi uso di e tereno, ke hasi uso di e awa pa kuminsá produsí lokalmente riba e tereno di LVV. Di dos, naturalmente, esei hopi bia ta hendenan ku tin moda, tin sèn, pa nan invertí, pasobra greenhouse tòg ta base invershon. Dus e di dos parti ku nos ta kuminsá kuné, mi ta spera otro siman òf aki dos siman, ta e manera nos ta yama e volkstuintjes. Dus, dus nos tin un lista di hendenan ku ta interesá pa nan mes kuminsá planta, anto nos ta bai krea espasio, por ehèmpel un treshen vierkante meter, nan por bin LVV, nan ta haña nan mes plòt, nos ta sòru ku nan tin awa, Anto nan mes por bai kuminsá planta riba nan mes plòtnan pa nan mes òf pa nan bende òf whatever. I entre e profeshonal ku e chikitu bo tin naturalmente e ora i despues un hende ku a prueba ku e por, e por maneh'é bon, e por haña otro un parsela si ku nos na LVV pa e bai mas grandi. Sí. Feliciano, sin 35 mi a primiti nos hendenan ku nos ta haña, nan ta haña hopi chèns pasobra nos ta hasi programa pa nan. Anto nos ta kuminsá habri e telefòn, pero nos ta bai sigui. Usa, den siman aki mi a ripará ku bijvoorbeeld patia. Boso ta produsí hopi patia? Bon, nos a produsí dus den den temporada di awasero, dus dus aña, dus laat mi si kuminsamentu di aña aki, final di aña pasá. Nos a produsí hopi patia, sí. Nos a produsí hopi patia. Op zich e ta bai fásil, no? Sí, bo sa dikon pasobra mi a ripará ku un patia ta kosta awor aki den un supermerkado dies dòler. Anto un patia di grandi aki, dies dòler. Anto mi ta haña ku ta kos ku por ser ku nos mes por, no? Sí, no, pero esei ta eigenlijk ku tur kos. E único kos ku ainda ta relativamente bon prijs den supermarket mi ta haña ta pompuna. Sí. Pero pimentòn, pika, Um, i hasta ora bo ta haña yambo, bo ta haña komkom chikitu of e tipo di produktonan nan ta hopi karo, banana, bakoba. Um, en ta tur ta produktonan ku nos mes por produsí. Mango. Sí. Mi a kumpra un mango, bon, kisas mi a bai e lugar robes, pero mi a kumpra un mango, nan kobra mi dos ochenta pa un mango. Korekto. Dan mi a bisa, ai, koe ta absurdo. Dus, dus, esei tambe ta e, e fase ku nos a kuminsá kuné. Dus, dus mi a bisa, oké, bon, nos a hasi kriu di bestia, peskeria, berdura, nos a bai fruta tambe. Ba, ba menshoná promé ku e programa kuminsá e kokonan. Dus nos a kuminsá planta koko, i awor ke nos tin plan, plantá goyaba, nos tin sosaka, nos tin awakati, nos a kuminsá planta mango, tamarijn tambe. Pero tambe productonan local manera hoba etcetera. Dus dus al final mester cuminsa Fruta produci na e Boneiru. tipo di productonan tam. So e por. Laat nos tende oyente. Ke oyente, bon tardi. Ja, el a cera, pero ta los a dar un tiki, sí. Ah, sí, en berdad, por ehempel, um, mi tin un palo di mango na cas. Ah, mi ta haya hopi mango, pero awor aki laat nos bai tende oyente pa e no bole cera. Oyente, bon tardi. Sí, bon tardi Elvio, bon tardi na señor Adrian y esunnan cu ta scuchando e programa aki. Locual cu mi ke a trece padilanti pa mi puntra señor Adrian, pasobra ta prome bia señor Adrian ta den programa na radio ta papia di e plantamentonan. Mi ke puntra señor Adrian cu te ainda no ta den e proyecto di esperamento, ke men di trata di Pensa kosnan pa bin kuné pasobra mi ta suponé ku Adrian tin basta aña kaba na ya pariba ya na LTV. Awor mi ta kere ku ya nos tin kosnan riba merkado ta bende kaba tur e produktonan lokal ku nos ta nos por produsí den nos klima tropikal aki. Awor mi, lokual ku ami ta pensa ku lokual ku Adrian a bin pa bezig kuné pa agrikultura, plantamentu na Boneiru, despues di e tempu ya ku Adrian ta na Boneiru kaba bezig ku Landfill pariba, LVB pariba ya, mi kere ku ya nos tin produktonan ku nos por kumpra na prijs barata riba merkado, también produktonan ku nos mes por planta den nos klima tropikal aki. Pero ya, Adrian ta bin, e ta bin splika e mesun kos, kisas e otro programa e mesun kos, ke men. Ainda nos no a keda kla to ku e asunto di produktonan ku mester subi merkado pasobra mirando e preisnan pa lokual ku nos mes por produsí aki na Boneiru den asta chinesnan ku nan ta bisa ta barata. Antes bo ta haña un pampuna, un patia, un melon pa tres florin awor laga mi pone na preis di dòler kisas pa pa dos tres dòler awor ta un pida bo ta haña pa dos tres dòler den asta de chinesnan ku nan ta bisa ta bende barata ku e berduranan ku nos mes por produsi akinan ke men di ami ke tende di Adrian su final di resultado pa e produkshon ku nos mester riba merkado aki na Boneiru. Ok. Felisita. Danki pa skucha mi. Danki meneer. Prome ku señor Adrian kontesta mi tin ku bisa bo si ku hopi hende no sa I nan lo ta subi por e website pa mira of wak e bordje ku tin riba e Camino de Lagoen kuantu kos tin eigenlijk pa bende. Hopi kos tin, pero um, señor Adriaans mes lo bai kontestá bo tambe riba esei. Paso, ok, laga nos bai ku e persona ki promé. Adriaans, bon tardi. Tur e oyentenan bon tardi. Un pregunta mi tin pa Adriaans. Ku e awa ke ta haña di su bisiñanan ei, ke ta bon pa berdura pa bo produsí, si of no? Anto esaki ta pa Boy. Boy, bo ta kansa programa. Danki. Ok, esun di cu e awa ta bon. Sí, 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 sigur. Dus e awa ta wordo controla door di di web, want de web ta cumpli cu reglanan europeo, dus hulandes. Francamente, kisas mi no mag di bisa, pero mi sa cu e resultadonan ta cu hasta bo por bebe awa, pero e no ta autorisa na Boneiru. Pero nan ta bezig ku un un nan bisa un proseso pa haña permit pa bisa ku e awa ta kompletamente safe. Dus dus mi sa ku awa ta hopi bon, e ta kasi meskos ku awa pa bebe. Dus bo por usa e hopi bon pa tur tipo di di produkshon. Anto naturalmente ora mi a reklamá e prijs di un sikuenta per kub, e ta mas barato ku awa di bebe si. Pasobra esei ta Cuanto ta tres ochenta of cuatro dollar pa cube dus dus e ta hopi mas barata dus e ta mas e ta combini bo pero. Um, al final, uh, mi ke toch siña hendenan ku e awa di bo kas, no? Dus e awa di wasmachine, e awa di bo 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 baño, e awa di bo lavatayo, etc. Esei ta un bon awa pa bo planta kuné. No worry, antes bo ta tin e gabonnan uh, ku ta malu pa bo matanan, pero awendia e gabonnan ku ta bin for Merka, Europa, etc. Tur kos ta safe. Pa bo planta kuné, basta bo no por basha Clorox aden. So Clorox sí ta mata tur kos. Sí. Bo mata tambe. Dus, dus esei ta punto ku, ku nos ta trahando hunto ku, um, por ehempel, Fundashon Cas Boneriano tambe, pa nos stimulá hende kuminsá planta bèk den nan mes kas. Oyente, bon tardi. Bon tardi, mi tambe tin un pregunta. Mauricio a papia un poco cortico riba awa. Ami, mi problema ta, of mi, mi pregunta na Mauricio ta, dikon no ta traha un programa structura pa controla tur e posnan? Por ehempel, na Rincon ki pos di Zuid tin mas ku dos luna sin awa. Um, e problema ta sinta den e pos, ke mes tin kos mester baha limpi den pa um, plaats un tiki kusament, pe keda bon. Mi ta ripará ku LV ta haciendo bon trabou, pero ta konsentrá hopi na pariba so, ku na e e sentral i e kunukier ku no por yega LV ta muri tòg. Ke men di nos ke kuminsá laba kurpa, sí, pero nos ke kuminsá na pia bai kabes. A kaba set up kabes, bin bèk na pia drecha tur kos pa nos por kana i traha un programa strukturá. Bo por kontrolá e molina yanüari, bin kontr'é bèk desèmber. Kontá den mart, aprel, mei. Control. E parti di mantencion mi ta sintié hopi hopi abou. Danki. Ok. Sí, mi ta kere, dus, berdad, pero ta hopi kos nos ta fayando ainda kuné, paso LVV ta bezig di krese awor, mi kontestá e meneer tambe ku a bisa hopi aña na LVV, no, mi tin algu mas ku un aña awor aki na LVV. Dus den e tempu kòrtiku bo no por hasi tur kos, anto LVV eigenlijk último añanan helaas a kai den otro. Dus por ehèmpel pa e afdeling di Molina nos tin un persona ku ántes nos ta tin tres kuater hende, pero ya nan bai ku penshun, gobièrnu no a remplasá nan. Dus di bèrdat nos tin un dia pa siman ku nos ta enfoká riba molinanan, pero nos tin mas ku binti molinanan ku nos tin ku enfoká riba dje. No opstante ku di bèrdat e molinanan di Rincon, kontrali nan loke meneer ta bisa te ku ami sa, e ta bon kontrolá. Nos a drecha henter e pos na Rincon ariba den seronan. Nos a gasta hopi sèn pa saka tur e sushi fo'i e pos. Pasobra e ta e ta saka e tempu ei e ta saka kisas diesinku minüt di awa, awor e molina por drai bai. Sin cu awa por caba. Dus esey a wordo haci. Nos a drecha e molina di dos pos tambe. Ultimo siman pasa segun mi nan a bay atende e pos di Fontein tambe. Dus dus eseynan no mester ta problema. Naturalmente ultimo dianan nos tin hopi bia cu no tin hopi bientu anto e molina no draai no tin awa. Esey ta e nadeel di e molina contrali na un un pomp no. Por ehempel riba esun di Fontein antes ta tin un pomp di diesel. Ya, pero esei a desparsé. Esei ta problema awendia di Boneiru ku hendenan No laga para. No laga koi para ku no ta di nan. Dus pasobra mi a pensa pone un un pump bek, pero hende a bai konsehá mi kontra di dje pasobra e koi desparsé mesora, no. Dus dus e tin atenshon naturalmente hopi importante pa kunukeronan tambe avisá nos, manera awe minta mi a wòrdu yamá ku e e post di bara di karta. E e brek di e molina a daña, dus e molina sigui draai, awa ta basha afó. Dus tur dia algo ta pasa ku e molinanan. Anto e ta tuma tempu i nos tin tiki hende, dus nos ta proba ku e hendenan ku nos tin pa hasi e mas mihó posibel. Mi tin ku bisa ku fo'i ora mi a yega aña pasá no ta tin niun mantenshon, no ta tin nada, hopi di e molinanan no ta funshoná. Awendia mi tin ku bisa ku mayoria di e molinanan Ta funcionando y ta duna awa na e knukeonan. Oyente, bon tardi, bo ta den aire. Bon tardi Elvio, mi mag drenta aire? Si, si, bo ta den aire. Bon, Adrian, di di parti di ami y Vicerol, Mi ta felicita bo. Pasobra tur hopi hende ta yama no Adrian pero nan conoce ta kin ta Adrian. Mi kier a bisa e pueblo di Boneiru cu Adrian ta un hende cu ta diploma den cultura y e ta haci un bon trabou. Boso mester pasa mira no. Pasa mira, e ta hasi hopi aki na Boneiru. Si ku mi ta robes, un di bosonan por yama bisa mi si ta bèrdat mi ta papia si òf nò. Adrian Fabien, Dios bendishoná bo, pasobra bo ta yuda e pueblo boneriano, pero jammer ku tin hendenan ku ta kontra bo, pero no preokupá, pasobra Hesus mes ta bini na mundu, nan nan tabata kontra dje i nan mat'é. Forsa, Adrian. Ok, hopi danki pa e bunita palabra, Ivy. Danki, señor Serrao, sí. Ok. um, sí, um, en verdad, en verdad, me atende pa papia dos ruia acaba? Ok, bo. Uh, oyente, bon tarde, bote de aire. Bon tarde. Um, mi te quiero hacer una pregunta de la Noi Topo. Um, mi te comprende con la Washington. Nan te busca manera pa na cabrito. Me jei sali den coral cu tur esena. E que tipo di cabrito di Washington, ami ta yam'é un cabrito crioyo di Bonaire. Anto mi ta haña jammer cu na Washington nan ke pa mata e bestianan of pue nan con tal saca tur cabrito for Washington. Y e cos ey no a sali di hende local, e ta sali di hendenan cu a bin Boneiru cu ta mira cos, anto kesta cu ta sinti ta ta semper. So den Washington semper ta tin cabrito, tur mata, tur cos tabata ta keda gewoon normal. Pero mi pregunta ta na Adriaans kico e ta pensa over di caba cu e cabritonan den Washington? Anto si lo no tabata di un idea pa LVV a tuma e cabritonan hopi over, Anto ser un bida curá na Aruba pa nos mantené e rasa crioyo ei. To tin oportunidad den ora ei cu bo por cuminsá match e rasanan tambe cu otro pa bo wak ki tipo di cabrito local boneriano bo saca cu kisas por producí bon carni tambe. Anto un otro cos, Allianz, bo ta na Boneiru. Mi sa ku bo ta na Boneiru, un kos ku mi ke duna bo konseho ta, forsa, pasenshi. Pasobra ki ora ku hende ta move bon, ta sali hende pa kibra bo. Sa ku nos ku ta kere den e area di kultura, kunukero, Crio di bestia, plantacion, nos tin hopi confiansa den bo. Pasobra bo a cuminsa move tera cu solo. Dus, haci bo best brother, keda manera cu bo ta bay aki y bo tin sosten di pueblo. No worry cu e guynan cu ta yama manera boy nei, pasobra e ta yama tur hende cosa marioneta di Hulanda cu kico di Hulanda. A bomba di Hulanda. Ok. Pero ami no sa bomba di kiko ta. No worry kende ne. Danki. Ok, si, danki. Ja. Si, no, danki pa e palabranan. No, berdad, wak, mi di akuerdo ku nos tin wak e rasa lokal, dus esei nos ta hasi den e programa di drecha e e krio na Boneiru tambe, paso no solamente den den Washington tin e bestia crioyo pero ami a mira nan por ehempel riba calle Amsterdam tin un par de cana cu cu cabey largo etcetera un bonita bestia anto ya mi sa si coy ta berdad pero no kero conta mi cu nan ta e e e cabritonan cu antes a biba na Klein Boneiru nan ta un rasa special di Boneiru y nan a ora nan a ruim op e bestianan fo'i Klein Boneiru nan a drop nan tras di Bopec anto aya bo ta haña mas di nan pero ami ta sumamente interesá pa mi haña un par di e tipo di rasanan lokal pasobra di bèrdat nan ta hopi fuerte nan ta hopi resistente kontra e situashon na Boneiru anto e tipo di bestia bo mester tin Pa krusa nan ku e e rasanan djafó, manera e boergootnan, pa bo haña un rasa ku un banda ta produsí karni, bèrdat, boergoot ta esun mundialmente rekonosé ku ta produsí e mihó karni, pero e rasa lokal ta esun ku ta hopi resistente kontra e situashon na Boneiru. Anto tin bia, manera esunnan, manera mi a bisa bo, esun mi mi mes a mira esun ku kabei largu, Ta grandi tambe, no? Dus ta un bestia riba su mes caba, no? Riba su copa. Dus esey e dosnan, bo ta cruza nan, segun mi baña monster. Dus esey mi ke logra. Ok, oyente, bon tardi. Bon tardi. Nos ke importá nos ta bisa pòchi di mata, chapi, tur lokual ku tin di haber ku ku kunuku. E baki awanan grandi di plastic nos ta bisa. Tin kon ta bisa pa paga invoerrechten riba e asuntunan ei. Por hasi algu pa paga ménos invoerrechten? Esei ta e pregunta. Ok, laat mi draai e pregunta. LVV tin, ora ke importá tur e produktonan pa agrikultura, e tin belastingvrij? No, helaas no. Un kompania si ta yen, si bo tin un kunuku, laat mi bisa un kompania di planta, krio di bestia, bo tin derecho pa haña e vrijstelling. LVV no komo komo afdeling di gobièrnu, pero m'a pidi Hulanda si pa rekonsiderá esei, m'a komprendé e ta ta kanando su kaminda na Hulanda pa mi tambe por haña vrijstelling komo LVV. No opstante di esei, nos a kuminsá huntu ku un kompania lokal, nos a kuminsá bende produktonan manera pòchi, drip system, pòmp, hydroponics, greenhouse, Tur e nesesidatnan pa bo zet op un bon plantashon, nos a kuminsá bende esei na LVV pa segun den mi konsepto un bon prijs. Pasobra si bo wak e produktonan nan ta komparabel na prijsnan ku bo paña na Amazon, pero na LVV bo no tin ku paga transpòrt ku ABB mas, nos a paga esei kaba. Helaas mi ta spera ku promé ku fin di aña mi haña vrijstelling pa e produktonan por bira aun mas barata. Pero e ta e ta nos meta si pa al final paso mesos na Kòrsou mi a yuda nan set up AKKV e kooperativa di di knukeronan na Kòrsou paso huntu bo por bo por importá hopi mas barata ku si kada un hende riba su mes individualmente importá su pòchinan su semia su kuminda. Mi ta mi ripará ku e programa ta muchu kòrtiku pa tur e kosnan ku nos tin ku bisa. Lo ta posibel ku nos por haña un un biaha mas? Sí, sí, Por ta klaro. otro siman na e asina? O nos Korekto. sigui pasobra mi ta mira e ora ta kore, mi sa ku hopi hende ta bèl, pero nos no ta haña e oportunidat. Dus nos ta kere ku nos lo bini ku un mas programa Masha si bon. nos Mi nos ta t'ei. bai hasié. Oyente, bon tardi. Alo? Ok, esei a sera. Um, nos ta papia um, awor over di e kosnan. Uh, laat mi wak si mi tuma esaki prome ke sera. Oyente, bon tardi. Sí, bon tardi, kon ta bai? Ta un klokero ta yama bo. Igual que aki, mi ta bisa mi tambe ta di akuerdo ku loke ku Delanoy a kaba bisa awor, no? Mi ta bisa pa eh, laga bisa mata e bestianan den slag bai, deshasí di nan mihó gobièrnu tin un manera ku por hasi ku bo buta nan un kaminda bèrdat, anto despues bo ta bende sea e karni òf kon ku pueblo, no? Pasobra mi ta bisa ta yammer, anto pensa tur tempu Boneiru ta tin su kabritonan, dikon nos tin ku kaba ku nan djasini? Ami ta haña hopi hopi lástima. Ami ta papia di kurason. Ami ta un ku no kere ku a nase den kunuku. Ke men no ta stèk nan stèk mi den kunuku. No ta nase ma nase den kunuku. Danki. Ok, ok, hopi danki. Mi Sí, ta kere mi te toch un remark kortiku. Dus, dus manera mi a komprendé na naturalmente ta Stinapa ta manehá e parkenan. Pero mi a komprendé ku e kunukeronan òf e hendenan lokal ku ta interesá di haña bestia, nan tin ku mèlda na Stinapa nan por haña bestianan. Dus, Dus si bo ke bestia di Washington, nan ta regala bo e bestianan. I hasta ora bo mes ke drenta den Washington pa bo mes buska nan, tambe ta un posibilidat ku Stinapa a krea. So al final Stinapa di akuerdo ku pa djis mata nan pa mata nan no ta un bon kos, no? Dus dus nan tambe ke pensa mesun kos, si mata nan mes pa e karni ta pa pueblo, Naturalmente ta depende kon bo mata nan, pasobra si nan tira nan pa lei hulandes, helaas ku nos tin awendia na Boneiru, bo no por konsumí nan mas. Dus un bes mester wòrdu matá den slachthuis. Pero pa esunnan ku ba bo mes a gara òf nan mes a gara den e trampanan, esei sí un banda un hende por haña nan. Mi mi konosé diferente kriadónan di bestia ku a bai tuma serka Stinapa, òf bo por tuma nan pa mata nan. Oké. Oyente, bon tardi. Sí, ta mi mesun bia mas trobe. No, tin bia ene nan ta skucha bon, nan ta bai pa e nomber di e persona ku ta yama den prueba. Skucha bon ki mi ta a puntra, pasobra aki na Boneiru ene no ta skucha bon. Nan ta wak nomber di hende. Wak, lokual ku mi a puntra ta ku e produktonan ku ku nan ta subi merkado. Merkado ta nifiká ku bo por haña nan den soko òf den supermerkado, loke sea na un kaminda ku nan produktonan ku. Señor Adrian ta produsí ayananan en bes di laga nan keda einan so pa benta ku nan ta subi merkado bo ta haña nan den kalker supermerkado ku toko loke sea den pueblo kaminda ku e pueblo por haña nan ta un preis barata pa kumpra. Esei ta e pregunta. Nada ku mi ta konta yu hende kiko nan ta hasi. Ami ta importa mi ki yu hende ta hasi. Ok. Ok, danki boy. Si, boso tin pensa di bini ku un tienda di LVV apart? No, wak atrobe, nos intenshon komo LVV no ta pa bira produktor di berdura, fruta, karni, etc. Ok. Ya, nos meta ta pa yuda e hendenan lokal pa bira e produktor. Ya, naturalmente, manera mi a bisa, nos ta produsí awor aki komo muestra pa mustra ku por. Ya, pero nos intenshon ta pa hendenan mes, sea na nan mes tereno òf na nan kas òf serka nos, pidi un pida tereno i kuminsá planta nan mes. Anto e ora ei sí, manera mi net a bisa, mi ta verwagt ku e produktonan lo subi den tiendanan, kisas promé riba nos tereno mes, pasobra tin diferente di hende ku a pidi un tereno ku ta bai planta, laga bisa, den un aña riba tereno di Alve. A pidi pa tin un lugar central na LVV pa por cuminsa bende nan productonan. Pa laga bisa e knukeonan hunto tin un un outlet, un un mercado of algo pa boso kisas abo ta produci promenton, e otro ta produci yambo, e otro ta produci tomati. Dus pa un consumidor no tin cu bay un tienda, un tienda, un tienda busca su producto, pero e por yega na un lugar, por ehempel na LVV, pa haña su produktonan. Dus esei tambe ta den den nos planning, papiando ku e plantadornan pa nos yega na algu asina. Nos no tin, no? No. No, ok. Mi ta wardando e ultimo yamada. Ok, si. Mi ta kere, mi ta kere, mi ta kere, laat nos tuma esaki despues mi ta bini, nos tin tres minuut pa mi splika e programa. Oyente, bon tardi. Bon tardi. Alo? Si, papia numa, bo ta den aire. Tende, dikon no ta lanta un kurso pa siña poko mucha drecha mulina? Pasobra ta un hende so ta drecha mulina, anto e hendenan ku tin mulina privá sa kon nan ta drecha nan mulinanan. Ok. Dank. Ok, bo. Sí, bon, bon punto. Mi ta kere bal la pena pa nos kuminsá ku un kurso. Mi no a yega na esei. Bon, ya, nos, nos gobierno a para tur nos kursonan pasobra ta tin covid, dus bo no por bin huntu. Pero awor aki e, e, e situashon ta suavisá, dus nos ta bai duna kurso no solamente, mi ta kere ta bon punto di molina, pero tambe mi a bisa kriu di bestia, plantamentu, Tur e tipo di di actividadnan pronto nos lo cuminsa como LV cu eseynan. Ok. Oyentenan, nos no a pasa ni mitad di e preguntanan cu nos ta tin. Mi sa cu nos oyentenan tin masha hopi pregunta mes. Mi ta bay traha un afspraak cu señor Adriaans pa nos wak cu otro siman cu nos por tin un programa. Anto e ora nos no ta trece introduccion, nos ta habri e telefon mesora, tur hendenan por bel cuanto cu nan ke e ora, un ora largo pa contesta tur e preguntanan. Masha bon. Ok, esey ta un bon deal nos ta traha caba cu nos hendenan. Oyentenan, nos ta yega asina tambe na final di otro Tras di Noticia. Mi ta invita bo pa maña atrobe den otro programa di Tras di Noticia. Di mi parti, pasa un bon tardi. I kòrda hasi algu bon pa e hende banda di bo awor aki. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña. Nunca, nunca, otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti.